Oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo